Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Туннэ сузетамы. Элькунысь тужгес усто гуртъёсты но ёросъёсты быръизы. Интыосысь ас кивалтон ёзъёслэсь нуналзэс пусъем улсын Эграын сӥё-дано кенешон ортчиз. Отын куинь вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. «Мынам Удмуртие» телеканал ӟучомем нылпиосты удмурт кыллы дышетоз. Матысь дыре эфире потоз «Пичи кылчи» телеадӟытон. Та дыре студиын нырысетӥ программаосты дасяло. Шунды но тулыс мылкыд вайизы Ижкаре Алнашысь усточиос. Чеберлыко киужъёсъя центрын «Коркамы шунды пиштэ» нимо адӟытон усьтӥськиз. Выставкае пыризы туэ лэсьтэм киужъёс. Кышкыт учыр сярысь иворен кутском. Туннэ ӵукна Ижкарын пыдын ветлон сюрес вылын грузовой автомобиль груз нуллӥсь автомобиль 2 аресъем пиналэз люказ. Учыръя эскеронъёс мыно. Шудтэм учыр луиз та кафе-бар вӧзын. 10 час котырын татчы вуиз егит воргорон 2 аресъем пиеныз. Пизэ велосипед коляскае кельтыса вуз каронэ пыриз. Со вакытэ сьӧрлань мынӥсь грузовой автомобиль нылпиез коляскаен люказ. Полицилэн трос юанъёсыз водительлы но, озьы ик бырем пияшлэн атаезлы но. Эфирын иворъёс. Котькуд шутэтскон нуналъёсы элькун ГИБДД-ысь инспекторъёс бадӟым саклык висъяло юыса руль сьӧры пуксемъёсты шараянлы. Туэ куинь толэзь куспын 900-лэсь трос кудӟем водительёсты кыл кутон улэ кыскизы. Соосын сэрен сюресъёс вылын 20-лэсь трос шудтэм учыръёс пусъемын. Можгинский трассаын вал, кӧня ке тоже водитель «Волгаен» юыса мынӥз, и марлы со встречный направление потӥз, валантэм, «Газель» улэ пыриз, и «Газельлы» кошкыны но отын даже некытын вал, отын как раз бордюръёс, и вӧсь луыны туж зол шедиз ачиз но водитель. Элькун ГИБДД-ысь ӧнерчиос калыклы вазисько: юыса руль сьӧры пуксем адямиосты синйылтӥды ке, вазиське 02 яке 112 телефон номеръёсъя. Ивортоно машиналэсь марказэ, тодӥськоды ке номерзэ, мынон сюрессэ. Котькуд ивор кинлэсь ке улонзэ утьыны быгатоз. Элькунысь тужгес усто гуртъёсты но ёросъёсты быръизы. Интыосысь ас кивалтон ёзъёслэсь нуналзэс пусъем улсын Эгра каргуртын сӥё-дано кенешон ортчиз. Отын куинь вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Пусйизы тужгес усто муниципал кылдытэтэз, тужгес чылкыт утялтэм поселениез но сазь гурт вожвылъяськонын вормисез. Кыӵе ёросъёс но гуртъёс вормизы но грантъёс утӥзы, тодэ Александр Бекузин. Вань ёросъёсысь ас кивалтон ёзэтъёсын ужасьёс вуизы Эграла. Юнме шорысь ӧвӧл, эграос асьсэ группаязы вормись луизы. Вань мае возьматыны но. Часовня, яратӥсьёслэн выжзы, Эгра парк. Ваньмыз та ӵектосъёс мер огазеяськонъёс но ужбергатӥсьёсын ӵош лэсьтэмын. Кужымзэс огазеяса, эграос быгато ёроссэс шулдыртыны, чылкытатыны, туризмез азинтыны. Али нош выль проект бордын ужало: Эграысен Играозь. Мед инты умой луоз, шутэтскон интыос но, ужан интыос но. Вот та проект котыре кутскиськом, чтоб егит пиналъёс тросэн-тросэн мед музъем вылазы кылёзы и ӝутозы выльысь та музъемез вылэ. Чтоб ужан интыос луозы, чтоб кивалтыны, ӵош маке ужъёсты лэсьтыны. Потому что огнад но маин уд быгаты. Тужгес усто муниципал кылдытэт конкурслэн «Кар округ» номинацияз вормисе потӥз Сарапул. Сюмси ёрос 18 сюрслэсь ӧжыт улӥсьёсъя номинациын вормиз. Ува ёросысь Булай, Вотка ёросысь Нововолковское но Шарканысь Быги муниципал кылдытэтъёс озьы ик нырысетӥ интыос басьтӥзы. Котькудзы асьсэ ӵектосъёссэс улонэ пыӵатон вылысь коньдон кузьым басьтӥзы. Благоустройствоя вожвылъяськонын вормиз Алнаш черкогурт, солы 1,5 миллион манет грант сётӥзы. Азьпалан бадӟым ужъёс. Уличное освещение тупатыны, воштыны азьло вужмем лампаосты туннэ нуналлы энергоэффективной лампаослы, диодной. Малы ке шуоно, туж трос уксё кошке киловаттъёсты тырыны бюджетысьтымы. Соин ик малпаськом, что воштӥм ке, ваньзэ ум быгатэ, конечно, быгато поэтапно, частями, и малпаськом, что экономия луоз бюджетын, и со уксёез сэре ми быгатом опять же благоустройстволы в дальнейшем расходовать карыны. Нош тужгес сазь гурт вожвылъяськонын вормисе потӥз Вотка ёросысь Светлое черкогурт. Гурт калык огазеяськыса трос ужпумъёсты ачиз сэрттыны быгатӥз. Сельский сход на улице села. Инициативная группа говорит о том, что надоело это уже на нашей улице. Они собрались всей улицей и пошли к этому человеку. Торговать перестал. Премиос сяна, 18 муниципал кылдытэтъёслы «Лада Веста» но «Лада Гранта» автомобильёс кузьмазы. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов кичӧлтэмъя, вормисьёс пӧлы шедьымтэ но умой ӵектосъёс лэсьтэм вить ёросъёсты озьы ик 200-ысен 300 сюрс манетозь премиен пусйизы. Александр Бекузин, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунамы тулыс бусы ужъёс кутскизы. Кын улэ киземъёс вылэ удалтытӥсь сылалъёс пазяны потӥзы Можга ёросын. Туннэ 300 гектар пала киземъёс вылэ удобрение пазямын. Куазь ӧз люкеты ке, матысь нуналъёсы мукет ёросъёсысь гурт возёсъёс но бусые потозы. Гурт удысъя министерство ивортэмъя, гуртоос бусы ужъёслы умой дасяськизы. Техника 90 процентлэсь ятырез дась ини. Тракторъёслэн, груз нуллӥсь автомобильёслэн, гырон-кизён агрегатъёслэн но мукет гурт техникалэн ӟечлыкез техосмотръёсын эскеремын. Кидысъёс ласянь шугъяськонъёс ӧвӧл, соослэн ӟечлыксы 90 процент пала. Яр ёросысь возёсъёсын туннэ дасям кидыссылэн ӟечлыкез 85 процент. Бусые потонлы будэтыны малпало на. Кылем арын 80 процент вал ке, туэ 90-озь вуттыны тыршозы. Кидысэн вырись возёсъёсысь 18 тонна басьтэмын ини, эшшо 73 тонна басьтозы на. Кидыссы дась ке, удалтытӥсь сылалъёсын ушъяськыны уг быгато, хозяйствоосын удобрениос тырмыт ӧвӧл, котькуд гектарлы 4 килограмм пала гинэ усе. Музъемзэс сылалъёсын тросгес узырмыто кидысэн вырись эштосъёс. Мукет возёсъёслэн сыӵе луонлыксы ӧвӧл, коньдонзы уг тырмы. Туэ тем более несвязанка сётӥзы мукет сямын, то есть азьло басьтоно вал, только собере гинэ несвязанка сётӥзы, а азьло дыръёсы, наоборот, азьло сётылӥзы коньдон, ми басьтылӥм со коньдонлы, а туэ всё наоборот. В общем, соин но ещё секытгес на. Йӧллы тоже ещё ӧвӧл на пока субсидия, ну, документъёс сдатьтэмын, малпасько, ӝоген луоз. 40 сюрс георгиевской ленточкаос сётъялозы Быдӟым Атыкай ожын вормон нуналэз азьын туэ Удмуртиын. Ижкарын туннэ «Георгиевская ленточка» акция кутскиз. Удмурт кун университетэ мынӥсь яке вӧзтӥз ортчись котькуд адями туннэ георгиевской ленточка басьтыны быгатӥз. Акцилэн одӥг люкетэз ӵапак татын ортчиз. Университет вӧзын сяна, Быдӟым Вормонлэсь тодметсэ сётъязы на шор площадьын, паркъёсын, вокзалъёсын, бадӟымесь вузкаронниосын но мукет интыосын. «Мынам Удмуртие» телеканал ӟучомем нылпиосты удмурт кыллы дышетыны кутскоз. Матысь дыре эфире потоз «Пичи кылчи» телеадӟытон. Та дыре студиын нырысетӥ программаосты дасяло. Кинъёс со пичи кылчиос, вераломы таяз адӟытонамы. Батюрок, а где наши помощники? Мы здесь, ӟечбуресь. Ӟечбуресь, нылъёс. Ой, ӟечбуресь, нылъёс, туж умой лыктӥды шуыса. «Покчи кылчи» — «Мынам Удмуртие» телеканаллэн выль проектэз. Удмурт кылэз дышетыны телестудие таяз радэ лыктӥзы Лера но Ульяна. Проектэз «Мынам Удмуртие» телеканал йӧскалык политикая министерствоен ӵош ӟучомем удмурт пиналъёс понна кылдытӥз. Удмурт кылын валало, нош ӟуч кылын верало. Туннэ соосын удмурт кылын, и сыӵе малпан кылдӥз: мед нылпиос тыныд но вазёзы удмурт кылын шуыса. Ми анай-атайзэ но ӧтиськомы экран вӧзы, песянай-песятайзэ но. Со огназ медам учкы шуыса, кыӵе ке но диалог мед луоз шуыса. Учкисен, нош учкисьлэн уже котырысьтыз адямиосын. Ми отын сётӥськомы гуртэ уж, со гуртэ ужзэ мед лэсьтоз. Нош дорысь уж сётон азьын одно ик тодматсконо выль темаен. Малы ке но тодӥсь-валась батюрок таяз программаын нылъёсты ымныр люкетъёсын тодматӥзы. Лера но Ульяна асьсэос но дышетскизы, телевизор учкисьёсты но дышетӥзы. Мон нырысь кышкай вал, но сэре мыным кельшиз. Кема дасяськид-а? Кема. А яратӥськод-а удмурт кылын вераськыны? Яратӥсько. Я сегодня узнала на уроке, что син по-удмуртски глаза. Давайте повторим. Синме кынё, закрою глаза. Синме усьто, открою глаза. Ачим тани 15 ар ужай нылпи программа бордын, «Чагыр-чагыр тытыке» радио веранмы вал. И вал сыӵе, озьы ик нимысьтыз курсмы, «Ойдо вераськом» пиналъёслы, и весь малпаса улӥсько вал, малы меда нокин но уг басьтӥськы со борды шуыса. Туж умой озьы басьтӥськизы шуыса, а нош Ульяна вылме ке верано, со туннэ 4 часын ӵукна султӥз но, сыӵе со сюлмаське ини, со сыӵе публичной ӧвӧл, шуом. Покчи-кылчи арнялы быдэ «Мынам Удмуртие» телеканаллэн эфираз поталоз. Малыок но бӧтьырок удмурт кылэз дышетыны мылкыд карись покчиосты али но возьмало. Адӟытонэ понна радъясьёслы вазиськоно. Студие лыктон азьын пиналъёслы анай-атайёсын ӵош сценариез дышетоно луоз. Анастасия Тутаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шунды но тулыс мылкыд вайизы Ижкаре Алнашысь усточиос. Шоркарын «Коркаямы шунды пиштэ» нимо адӟытонзэс усьтӥзы. Выставкае пыризы таяз арын ньыль толэзь ӵоже пӧрмытэм выль киужъёс. Одӥг адӟытонын огазеямын Алнаш кибашлыослэн киужен вырон вань удысъёссы. Чеберлыко киужъёсъя элькун центре шуныт мылкыд сётӥсь экспонатъёсын тодматскыны вуылӥз милям съёмочный группамы но. Адӟытонлэсь «Коркаямы шунды пиштэ» нимзэ тулыс вуэмез сӥлы карыса, шуныт нуналъёсты матэктыса малпамы, шуо Алнашысь усточиос. Та мылкыдъёс ик пыӵамын киужъёсазы но, татын тылобурдоос но вож куаръёс. Корка пуш арбериосын валтӥсез — шунды пус. Мылкыд кылдӥз современной коркаез кызьы можно оформить карыны, что чебертыны, ужъёсамы солярный знак, шунды пужыос но пуктылӥм. И вот адӟытонмы, возьматэммы потӥз озьы, чтобы учкыса мед шумпотоз адями. Ну, тани корка пыриськод, коркан шулдыр ке, мылкыд но ӝутӥське, озьы семья кусып но умойгес луэ. Вашкала амалъёсты кутыса, туала улонлы тупась дизайн лэсьтӥзы пуконъёслы, тусьты-пуньыослы, корка пуш чеберманъёслы. Возьматон люкемын куинь зоналы. Висъясько соос буёлъёсын, пӧртэм формаосын, соин валче огзэс-огзы чебертыса. Огназ огшоры пу со тоже туж ик интересно уг луы, соин ик ми дополнять кариськом ткачествоен но ведь пуиськемен пуосыз. Бадьпунерез, например, ми тоже пуиськонэн. Всё, сураса ужан турттӥськом. Нылпи зона, кылсярысь, пӧрмиз куинь гондыръёс выжыкылъя. Пичи котырес пуконъёсын шудонъёслы инты но чакламын. Экспериментальной ужез быдэстӥз Леонид Кедров. Гондыръёсын герӟаськем арбери лэсьтыны воргоронлэн пичи дыръяз мылкыдыз кенжиз, киужъя кружоке ветлыкуз. Туэ лель малпанэз быдэсмиз. Ньыль толэзь ӵоже куинь гондыръёс пӧрмизы. Туалаын технологиосын и инструментъёсын особо сыӵе туж секытъёс ӧвӧл. Ну, тӥни бадӟым ӝӧксэ гинэ секытгес, сое потому что киын гыркиськод ни сое, вӧланъёсын вӧлӥськод киын. А пичиоссэ станоке пуктӥськод но токарь кариськод. Токарь станокен вӧлӥськод и кылдэ мугорыд солэн. Сэре бичаськод. Вашкала образъёслэн но чеберъянъёслэн туала искусствое вуэмзылы шумпото археология тодосчиос. Вашкала чеберъянъёсын, лылэсь лэсьтэм арбериосын туж трос пумиське вал йыръёс, вань койык, тылобурдо и гондыръёс. И кызьы соос чылкак туннэ мукет ласянь пыртэмын асьме улонамы. Адӟытонлы вылӥ дунъет сётӥзы ини Кузебай Герд гимназиысь дышетскисьёс но Ижкарысь одӥгысьтыз шорэнер сётонъя дышетсконниысь студентъёс. Адӟытон толэзьлэсь кема ужалоз. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе чебер иворен йылпумъялом туннэ. Шутэтскон нуналъёсады тани таӵе но мукет адӟытонъёсы вуылыны мед кылдоз. Ӟеч луэ.